topik konversasion ozordi, nou ti deza fini donn zot enn lide, nou ti pe demann zot pou zot koz lor lafet papa ki ti gagn selebre dimans 17 Zin. Nou anvi kone si bann papa, zot pe fer de sa zot rol, parey nou dir, kot lakour, oubien si sa repitasion ki bann papa Seselwa inn ena dan lepase, i touzour la. E zisteman, invite dan topik konversasion ozordi, i chairman Lasosiasion Bann Papa isi Sesel, Marvin Fanny, i dan Bonzour Sesel, e nou dir li enn tre bon bonzour. Bonzour, Kelly. Bienveni lor plato Bonzour Sesel, mersi boukou, Marvin. Mersi. Enn premie text ki nou gagne, ki nou demann bann dimoun pou partisipe la, i dir, bonzour, BZS. I malere, boukou papa pa le pran zot responsabilite, selman ler piti i gran, zot koz labous plin. Anou koumans avek samem sa text ki sa dimoun avoy nou la. I ankor sa linpresion ki nou ena Sesel ozordi, oubien kiksoz inn inpe sanze? Kiksoz inn sanz inpe. Wi, ankor, kone tou sitiasion, tou bann lexanp ki pou come up, pou ena ant bann sitiasion parey. Parey sa ki la, i ena pou ena. I ena bann ki dir ou, letan zanfan inn gran, papa i aprose. Me i ena rezon parey, hein. I ena kekfwa, li mem, li son konsians inn sarze, kekfwa. Pa neseserman akoz kekfwa pou bann bien personel oubien pou bann whatever. I posib ki li mem, li, i santi li kekfwa la, i mal fer, i le resanz son fason fer, resanz and everything. So, there's always enn lot rezon det par deryer. So, koumsa, i enn tipe inn sanz inpe, hein. Ou war boukou papa koumsa, i pran responsabilite. Letan ou dir, bon, inn sanz inpe, papa i pran responsabilite. I pa enn persepsion sa, petet depi lontan papa ti pe pran responsabilite, selman nou ti napa enn rekord, nou pe garde. E prezan tou papa ti gagn mete dan enn sel grenie. Posib, posib. Lontan nou ti dir ki bann papa, plizoumwin bann per nourisie, non? Bann zom ki travay, ki donn, ki amenn larzan. I pa neseserman interakte avek zanfan. Mem kot lekol, ou pou war plito mama ki vinn kot lekol. Gradielman, sa inn sanz inpe. Ou war kot papa pe plizoumwin interakte ek zanfan. E kekfwa sa, ou pou dir ki sa, se sa ki koumsi lasosiete i expected of father, hein. A diferan staz, diferan lepok, kiksoz i sanze. Ou kone, de nos jours, mo kapav dir, parey dimoun kapav demann ou, ki, se kwa enn papa? Hein, oubien ki lasosiete i expecte enn papa? Hein? Obviously, i ena sa laspe sipor finansie and everything, maintenance. Me osi, i ena sa lot laspe kot ou bizin prezan. Hein, prezan dan lavi ou zanfan. Akoz i ena enn kantite fakter de koumsa. I ena enn kantite kiksoz ki kapav fasilman pran responsabilite enn papa. Hein, internet, linflians kot lekol. Ena enn ta kiksoz ki kapav finalman fer sa ki ou enn papa ou sipoze pe fer. Ki fer ki prezan, kiksoz inn sanze. Enn papa, li bizin prezan la. Pa neseserman ou reste ek sa zanfan, kone sitiasion koumsa la, li pa toultan permet ki enn papa li kapav reste dan sa lakaz. Me selman prezan, sa ve dir, ena sa interaksion. Sa zanfan, li konn so papa. E zisteman, ena sa interaksion, i la, ena pli boukou koumsa la. I ena boukou plis ki nou imazine. Souvandfwa, bann kiksoz ki bon, nou pa tro tande, hein. Nou tann plizoumwin bann kiksoz ki pe mal pase, bann papa ki pe fer isi, pe fer laba. Akoz lemonn li koumsa, nou pou toultan ena sa bann move kiksoz. Li pa pou zame ariv enn letan kot ou dir, everybody across partou, li bann papa parfe, bann zom parfe. Nou pou toultan vwar ant bann ki, me selman, mo krwar inn ler pou nou kapav met enn tipe lanfaz lor bann kiksoz ki bien, lor bann kiksoz ki bon. Hein? Ena bann papa tousel. Mo krwar enn nou zanmi, mo krwar, Tony Joseph, li pe elv so zanfan, li tousel. Ena enn kantite ankor, lot fwa ti pase lor televizion, mo krwar misie Marcel, inn lev so bann fi, li tousel. Ena boukou bann bon lexanp ki nou kapav servi. Olie met lanfaz lor bann papa ki abize, papa ki bwar, papa ki pa okip zot zanfan, papa ki al tribinal and what not, kone. Me dan ou ale vini dan sa lasosiasion, dan ou louvraz, zisteman pou edik inpe bann papa, ou krwar sitiasion inn sanze oubien lefe ki ou ladan, ou koz ek bann papa toulezour, prezan ou mazine pou dir, sa bann dimoun ki ou pe koz avek, i indik i ena enn sanzman? Anyway, dan bann fason, landrwa kot mo mouvmante, ena enn lindikasion ki kiksoz i sanze. E la, mo pe baz prinsipalman lor kiksoz ki mo'nn tande. Lor kiksoz ki mo'nn konnen ki'nn ariv dan lepase, e bann trend ki ena. Mo pa konnen si ena enn resers spesifik ki'nn gagn fer. Savedir, whatever ki mo pe dir, li pa neseserman baze lor okenn statistik, okenn nanye. Okenn record. Okenn record. Me selman, par obzervasion. E osi, bann, parey mo dir, konversasion ki ou gagne avek bann lezot zom, i ena sa tandans. I ena sa tandans dan zom. Apre osi, ou remarke pou dir kiksoz inn sanze. Ou kone, bann dimoun, i vwar boukou de kiksoz, zot gagn expoze avek bann sa. E nou pa selman gagn expoze kiksoz ki negatif. Ena boukou gagn expoze kiksoz ki pozitif osi. E dir, ah, be sa, par exanp, bann film kouma la, par exanp, ena bann film kot ena bann papa ki get involved. Ena enn film ki toultan mo kontan, mo krwar sa film Will Smith la, The Pursuit of Happiness. Hein? Enn paket dimoun koumsi get sa, dir, "Be, mo ti a kontan parey sa boug mwa." Ou kone, osi, this is it. Ou kone, sa enn papa koumsi ki i pou give everything pou son zanfan. So, enn kantite papa, li gagn expoze ek sa. Hein? E zot anvi vinn koumsa, zot anvi fer sa. Me fode nou realize osi, pou dir, ena enn bon pe lobstak ki pa neseserman ena pou fer ek papa. Oubien ena pa neseserman ena pou fer ek zom. Ena bann lezot kiksoz ki pe, parler ki anpes enn zom, par exanp, parey sa inn fek dir la, pou dir, mannyer sa text inn ale la, ki Li dir bann papa, sirtou ler zanfan inn gran. Zanfan inn gran, ki zot koz bon labous apre. Koz bon labous, li dir sa so zanfan. Be mwa, si par exanp, bon, erezman, mo ena mwa enn papa ki fantastik, ki toultan dan mo lavi, mo sapo kot li, mo dir li enn bonzour, kontan si pe get mwa. E pou mwa, si par exanp, mo papa pa ti anter mwa, kekfwa, sa mo fason panse, si kekfwa pli gran mo ale, koumsi koumans fer larantre, mo ti pou akeyir. Hein, kekfwa, mwa, dan mo panse, pou mwa, ti pou realize, mo dir, be, finalman, koumsi li realize, oubien li konpran, oubien li vwar, hein, oubien koumsi li rezoli. Hein, we all want something good out of others, you know? Pa prezan pou dir, lefe ki prezan, mo gran pe vinn kot mwa, ah, manke rod larzan, manke pe rod, manke gagn pouse laba kot li ete. Non, pa neseserman, non. So, ena enn ta kiksoz ki involve around sa trend, parey mo kapav dir. A sa pwin, ou kouma chairman lasosiasion bann papa, ou santi vreman sa repitasion ki papa ti ena dan lepase, inn ler pou dimoun aret pans koumsa, oubien ou krwar pou dir ena ankor enn ta louvraz pou fer? Ena enn kantite travay pou nou fer. Ena travay, e sirtou travay for lasosiete, hein. Bien sir nou zom, nou bizin sorti. Nou bizin sorti dan nou ti trou, nou bizin, ou kone, nou ena sa lespes, mo pa kone mwa, si enn mantalite, si enn naivite, whatever, ki o moman ki enn madam i pran kontrol, oubien i inpoze, ou move out, koumsi ou dekile. Kone? Koumsi ant koumsi ou pa gagn sa, ou gagn sa zom koumsi ki met lipie ater. Pou dir, be, non. Ena enn gran deba ki nou toultan dir, se ki letan nou dir zom i latet lafami, oubien zom ki lotorite. Pa neseserman lotorite pou dir, the authority, mo gard, mo ziz, mo isi laba, me selman enn sipoze enn ki ena the last say. Kone? Akoz mwa, dan mo panse pou mwa, mo vwar enn papa oubien enn zom, li tant pou fer desizion based on logic. Tandis ki enn mama, li, souvandfwa, li fer so bann desizion based on emotion. Vwala. Si enn zanfan li tonbe, ah, lev li, bagay la. Tandis ki enn papa dir, be, leve, boy. Tonbe, ou leve, kone. E boukou bann zanfan kikfwa ozordi ki enn tipe so dan zot lavi, se akoz bann paran, sirtou bann mama i soutire. E papa, tandis ki reste enn tipe pli ferm, e nou vwar souvandfwa, se bann mama, letan papa i tro sever, i tant pou kanmenm dir, "Ah, les li, ou pa war i fatige, ou pa war isi, isi, laba." Tandis ki sa papa, li, i pe baz so bann desizion, so bann disiplinn, so bann, on logic. Se ki sa i bien, sa i mal. Napa pou dir, "Ah, ok, yer ti bien, ozordi mal." Napa sa. Si ti mal yer, i mal ozordi. E tandis ki, parey mo dir, bann mama, se lemosion. E sa, i pa neseserman kiksoz ki mal ou whatever, me sa, se sa, natir, bann madam. Fer ou kouma. Ah, fer ou kouma. Nou pe koz an term si ena ameliorasion oubien si sa repitasion bann zom i ankor la. Enn bann dimoun ki telefone, i dir, bann papa ki ti pe fer bien, ankor pe touzour fer bien. Me bann ki, parey labitid, ki'nn donn bann tou papa sa repitasion, ankor touzour pe fer mem sitiasion. Wi. Anfet, ou kone, mwa, mo toultan ena panse ki dir ki fatherhood, mo ti dir enn fwa sa dan enn prezantasion. Fatherhood is something, is a skill that you learn. Parey nou dir dan lavi, ena nurture ek nature. Motherhood, i enn instinct, i enn kiksoz ki enn madam oubien enn fi i ne avek. You born with the motherhood instinct. Ki, e mem throughout zot lavi ladolesans, depi tipti, sa bond between mama avek fi, i fer sa vinn pli for, sa mothering, i vinn pli for. Whereas fathers, par exanp, enn zom, nou kone enn zom i ne pou prodiksion. Nou kone To provide, nou dir. Reprodiksion. So, the fathering instinct, i bizin aprann. E ti ena enn fwa, mo ti dir sa lor radio, mo ti gagn boukou saboulman. Mo ti dir ki laresponsabilite pou enn garson oubien enn zom vinn enn bon papa, se bann fam. Se fam ki ena sa responsabilite pou fer enn zom vinn enn bon papa. E sa, akoz sa i koumans dan lakour, i koumans ek ou mama. E i al osi, finalman, ek partner, hein? Mo ti mansione, par exanp, courting, sa ki nou dir pwinte. It is the responsibility of sa fi to ankouraz sa. Akoz sa fwa, letan zom vini, ena so azanda, li fini klik dan so latet li. Me bann fi, i ou responsabilite pou fer sa garson explore, vwar bann lezot mervey ki ena dan having a dialogue. Hein? E se sa, se la kot i koumanse, kot ou koumans train enn zom pou vinn enn papa. So, nou pe dir bann premie lobstak ki bann misie i pou resevwar, anfet, i bann madam. E sa lobstak, mo krwar, inn vinn enpe pli for sa bann lane ki'nn arive la. Wi, enn bann pli, e mwa, mo dir, enn bann pli gro, li pa enn defi, enn espes, mo pa kone kouma mo pou dir li, me feminism. Wi, nou pe koz lor sa mem, sa la. Hein? Feminism, ou kone, kot ena bann fam, i literalman le vinn papa. Ou kone, i take the role of everything, koumsi kot li, li ki zom. Ou kone? E mem dan sot, e mem ti ena enn fwa, mo rapel, ti ena enn dimoun ti pe dir, ankor dan prezantasion, pou dir, sa ki enn zom i kapav fer, enn fam i kapav fer pli bien. Me mwa, mo ti dir, mo dir, be, mwa, si mo ti dan ou plas, mo pa ti pou dir koumsa, mwa. Mo ti pou dir, sa ki enn zom i kapav fer, si ti ena enn fam akote li, ti pou fer pli bien. E likewise, sa ki enn fam i kapav fer, si ti ena enn zom akote li, ti kapav fer pli bien. Akoz la, fam, zom pa sipoze kiksoz ki pe compete. Zot sipoze konplemant kamarad. Akoz Bondie pa kapav kree enn being ki finalman i pou napa enn sans, i pou napa enn rol, i pou napa enn rezon det ki la. Me kwa ki pe ankouraz sa lodasite bann fam pou zot anvi vinn bann, pou fer rol papa? Ah, me si ou demann zot, zot pou dir bann papa pa serye. Hein? Si ou demann zot, zot dir sa. Me, ou kone, le komansman, mo mazine, ti ena sa espes, ou kone, deba, enn espes lager pou bann epanouisman bann madam. E sa ti bien. E lor koumansman, ti koumanse pou legalite fam, zom, de travay and everything. Me la, ou kone, parler, mo dir, si ou donn enn ti ledwa, ou parler, ou donn lebra antie, mo kone mo pou gagn sa boul la, si mo dir sa parol. Me selman, finalman, letan ou war zot pe gagn, whatever ki zot pe gagne, zot pe demande, zot pe gagne avek travay, you ask for more, mo kapav dir. Ena bann madam ki pe ekout nou la bomatin pou dir, be vre, non, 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 zot ena enn pwin pou zot kontign demande parski zot pe gagn let down par bann zom la plizier nivo. Non, non, sa mo pou argimant lor la, kantite a. Se pa bann zom ki pe let down bann madam, hein. Bann madam ki let down bann madam. Hein, sa, mo kapav sit bann lexanp ki kapav controversial, me selman, mo pou sinserman dir, pou dir si bann madam inn arive gagn whatever zot pe gagne, se gras a bann misie. Se bann zom ki pous bann madam pou avanse. Madam pa pouse madam. Hein, kan ti ena landrwa kot nou ale, kot dir enn madam, dir, "Be mo pa kapav travay avek bann madam, mo plito mo travay avek zom." Hein? E nou vwar, ale, azordi zour, enn lexanp, mo donn enn lexanp. Si vreman bann madam ti siport bann madam, azordi zour, kekfwa dan Lasanble, nou ti pou ena trwa kar avek bann madam. Ziska ena prezidan, enn prezidan madam tou. Ki vedir ki bann madam, zot mem, zot pa pe siport zot koz. Yeah. Somehow, ou le vinn ranplas bann misie, ou pe servi zom kouma enn scapegoat san realize pou dir the real problem is on the other side. Eski ou pe dir mwa a sa pwin la pou dir, nou pe tom dakor pou dir bann madam, i enn lobstak inpe for dan semin bann zom pou kontign desarz zot rol kouma papa? Yes. It's the major. Akoz enn zanfan gagn fer a de. Regardless ki arive dan nou relasion, sa zanfan, i pou nou. So, ou pa kapav, e kantite fwa bann madam i servi zanfan kouma enn zouti, kouma enn something pou li get back at sa boug la. Ena dimoun, ena dimoun pou dir, be sa boug, move dimoun, enn move zom, i abiz so fam. Be i kapav enn papa fantastik. Kone? I kapav the world to so piti. Me selman pou so madam, oubien pou so partner, pou so ex, ena mo ki mo kapav dir on live lor televizion, me selman, it's that guy, me pou sa zanfan, non. Sitiasion pa parey pou ameliore, parski dan plizier lakaz ki nou gete koumsa la Sesel, se bann madam, se zot koumsa la ki, parey nou dir, lontan nou ti dir bann misie ki the provider. Koumsa la nou ena bann madam ki amenn sa pli gro morso kontribision kot lakaz. Dan plizier ka koumsa la, sa leka. Savedir sitiasion pa ameliore. Kouma lasosiasion papa zot? Non, me pou mansionn enn tipe lor sa ki ou fek dir, Gilly. Pandan sa workshop ki nou ti fer de lasemenn pase, ti ena enn resers ki nou fer lokalman, ki montre pou dir enn kantite bann landrwa ki viv dan lapovrete, se bann single mothers. Hein? Me mo pa kone si ena okenn mem statistik ki montre. Selman i montre pou dir, letan ena enn papa la, oubien ena enn papa ki prezan, sitiasion i lanvers. Ena de saler ki antre. I pa neseserman de saler. Wi, mo mazine, i mem le fason viv, ou mem pa fason viv, so zanfan, fason elve zanfan, fason viv zanfan, determinasion zanfan, sa, kone? Akoz enn papa, i dan lavi zanfan, ki i amenn sa, i fer sa zanfan challenge so lekor. I fer sa zanfan pran risk. Fer, osi, i amenn enn balans. Mo kestion ki mo le demann ou la, kouma lasosiasion papa, zot, mo pe demann sa kestion an term lefe ki boukou madam koumsa la, se zot ki amenn sa pli gro morso kontribision kot lakaz, ki zot pe fer, zot pou fer bann papa koumans konpran pou dir sitiasion inn sanze, e zot bizin koumans adopte. Wi. Nou, anfet, la, nou, depi sa lane la, nou koumans plizoumwin travay ek bann zenn garson, ek bann teenagers. Selman, a lavenir, e sa enn program ki nou pe mazine pou koumans mazine nou la, se ki nou koumans travay lor enn sistem, parey nou dir mentorship. Hein, kot, koumsi, akoz papa bizin, li bizin gagn sistem ledikasion. Parey mo dir, fatherhood is something you learn. Ou aprann sa avek ou peers, ou aprann sa avek ou whatever. So, lasosiasion, enn son plan, enn son proze ki nou anvi fer, sa inn toultan dan nou lespri sa, se pou nou koumans enn fason kot bann papa i mentor bann papa. Wi. Selman sa, obviously, ou pa kapav koumans kiksoz vitman koumsa, san ena serten preparasion, serten training, mo kapav dir, pou sa bann dimoun ki pou vinn fasilitater. Bann papa ki ou gagn kontak avek, zot okouran, ena sitiasion ki'nn sanze? Zot realize pou dir ena lobstak? Kouma zot pe, ki zot reaksion? Wi, anfet, tou sa ki mo pe dir ou, i bann feedback ki mo gagne from them. Ki ena sa sanzman, se feedback ki mo gagne. Lobstak ki pe reste, ki ena, se bann feedback, e mem, malerezman, mo pa ti la pou sa workshop, mo dir ou, ti vreman interesan. Anfet, ti fer sa workshop, ti apre 2 semenn, 3 semenn pase. Nou topik ti labi domestik. Nou pa ti servi sa mo violans domestik, mo ti servi labi domestik akoz labi ena diferan form. E ti ena apre, mo krwar, apre enn kinzenn, sa va apre kinzenn zom koumsa. E topik ti zisteman sa, e ti ena zis zom dan lasal. Savedir, ouver open, kekfwa si ti ena bann madam la, ti konn, ti pou tann pou enn tipe trankil, trankil. Deba ti fantastik. E tou sa ki mo pe dir ou la, se enn de bann keksoz ki gagn sorti pandan sa workshop. Kot dimoun, kot bann zom i dir, be enn nou lobstak, se bann madam. E par exanp, si li dir pou dir, letan mo anvi disiplinn mo zanfan de sa fason, madam i dir, wa, be, les li. Prezan, finalman, mwa, mo les li. Zot ena travay ki zot pe fer konzwintman ek bann madam? Non. Pou le moman, nou napa okenn aktivite lor program konzwintman avek bann madam. Selman, mo kone, vandredi, selman malerezman, pa ti kapav ale, pa kone konbien dimoun ti turn up. NCC, anfet, enn lorganizasion ki Asosiasion Papa, nou travay ase pros avek. Zot ti fer enn dialog zom ek madam. Mo pa tro kone sa, ki manier, anfet, ti fer vandredi sa, ti fer samdi sa. Mo vwar enn sa lartik dan zournal Nation. Mo krwar ti ena 80 papa ki ti turn up. Ah bon? Wi. Oh, that was good. Sa ti bon alor. Sa ti fantastik. Ti ava bien, mo ti ava la. Anfet, ti fer samdi sa, mo krwar, mo pa ti kapav vini. Selman si sipoze ena bann madam tou la. Madam kot pou kapav, kot ti ena sa, kwa ki bann madam i dir i manke dan bann zom. E nou, bann zom, ti pou dir kwa ki nou dir i manke dan bann madam. Si mo pa tronpe, sa ti Lasosiasion Papa, kwa ki zot santi mal ek bann misie an se moman? Ledikasion. Se ledikasion. Nou pa pe koz an term papa, nou pe koz an term zom. Zom. Akoz nou realize pou dir ena enn problem ek nou bann zom Sesel an se moman. Petet lor sa nivo, zot pe osi mazinn tackle sa enn problem osi, dan plas zis get lafason ki papa i apros so fami. Ah, zom la, zom limem. Wi. Kone, si ou pou koumans al tackle tou problem, ou mem ou sak pou tro plin. Akoz problem, ou a any topic pou ena problem. Ou si dir mo problem zom, pou ena problem, ena problem lasante, ena problem whatever. Drog, ena problem latitid, ena problem pares. Ena kantite problem. Ou pa pou kapav come in and try to tackle all of them at the same time. Vreman, napa resours, napa lemwayin. However, nou dan lasosiasion, nou bi, oubien nou fason, nou lobzektif, nou fason a antre, se al rod bann ti bout kot nou kapav aranze. E parey mo dir ou sa lane la, nou dir, be, ok, anou sey get enn kou bann, akoz nou kone performans bann garson kot lekol, i pe desann. Anou sey rod enn fason kot nou kapav get antre ek bann garson. Bann garson 14 an montan. Bann ki pe koumans antre dan adolesan. Adolesan. Nou dir, ok, anou koumans ek sa bann. E de trwa semenn pase, anfet, nou ti fer enn latelie. Mo touzour manier pou kwi manze. E anfet, sa latelie, nou ti met li tem kouma prepar zot pou vinn bann papa. Eski larepons sa, montre bann zenn garson manier pou kwi manze? I pa larepons, me selman, i enn keksoz ki nou kone, se ki letan enn zanfan, i vinn itil, oubien i vinn, pa itil, me selman, i kapav kwi manze. Somehow, son valer, son latansion, i ogmante. Bann dimoun dan lakour, i tant pou donn li plis atansion. E pou dir, ah, be, Gili, Li kwizinie, li konn kwi manze. E sa zanfan is something big pou li. E enn fwa ou koumans montre enn zanfan enn skill ki lezot dimoun li kapav apresie, li pou deza donn li enn ti soz. Akoz alafin di zour, parey mo dir, parenting, sa, li koumans dan lakour, sa. E li koumans par lezot dimoun dan lafami apresie ou antan ki ou ete, oubien apresie sa ki ou kapav done, sa ki ou kapav fer kot lakour. E si, par exanp, ena boukou bann dimoun ki dir, sa zanfan li pares, pa le fer nanye, me si, par exanp, sa zanfan ki ti dir ou ki ti pares, demin ou vinn war li kwi enn bouyon bred. Ou donn li enn ti soz ankourazman, enn ti konpliman, it can go a long way. Sa an term bann zanfan ki zot pankor vinn papa, zot. Wi, wi. Bon, mo le kone ki zot pe fer, zot pou apros bann papa ki pa neseserman apros zot, ki pa neseserman dan zot group toulezour, ki pa neseserman pe partisip avek zot tou lazourne dan zot bann program ki zot pe fer. Zot ena enn fason apros sa bann dimoun ki pa anvi partisipe. Pou lemoman, nou napa enn program pou sa. Nou napa enn program kot, sa ki nou fer, se ki nou fer bann program outreach. Hein, kot, par exanp, pa ti ena enn fwa, nou ti al kot Lostens Bis, nou donn bann flyers and everything. Nou ena plan fer sa ankor. Kot nou fer, kot nou, de serten fason, ou met lasosiasion enn tipe dan lalimier, a la une, mo kapav dir. Fer dimoun konn lasosiasion. E I know for a fact ki lasosiasion papa, dimoun i kone. E dan sa dernie de trwa lane la ki nou, anfin, nou fer otan pou nou met li enn tipe la, koumsi kot dimoun i kone. E kekfwa nou dan enn pe defayans, lefet ki nou napa enn biro, nou napa enn landrwa spesifik kot ou kapav vinn zwenn nou, nou napa bann dimoun permanan, whatever. Sa enn tipe dan nou dezavantaz. Akoz, parey ou mem ou dir, antan ki lasosiasion papa, li pa pou normal ki nou selman akeyir bann papa. Ki apros zot. Ou va dir si zom osi, ki pa neseserman papa, ou kapav vini. Zisteman, par exanp, apre sa workshop ki nou ti fer la, nou ti ankouraz bann partisipan. Avek lasosiete sivil, CEPS, li ena enn bout ki nou apel sa Civil Advice Bureau, CAB. E nou ti pe ankouraz bann papa, e sa kekfwa nou pou kontigne fer li, pou zot vinn enn bann zofisie dan CAB. Ki ava dan enn zour oubien enn letan pandan lasemenn, kot CAB li ouver pou zom ki, letan ou vini, ou kone pou dir pou ena enn dimoun from Fathers Association la. Kekfwa sa li ava enn fason kot nou kapav vinn pli pros ek bann zom. Akoz pou lemoman la, fransman dir ou, Guy, non. Apar de lasosiasion limem antre zot, ki bann platform ki zot reprezant lavwa bann papa? Mo pe koz an term, koz ek gouvernman, koz ek lotorite. CEPS fer enn zoli travay, anfet, pou lemoman la, Zot ena enn platform lor CEPS, e se tou. Wi, CEPS, normalman, CEPS, ena bann, nou apel sa bann commission ki tom anba la. Sa commission, i group bann group CS, NGOs ansam. Par exanp, eski zot ena enn lavwa, par exanp, wi, wi, mo pe koz avek, par exanp, mo pe rod enn lot platform la ki mo pe esey dir zot, pou ena enn lavwa lor la, par exanp, avek Minister Lafami. Wi, e anfet, Minister Lafami, nou ena enn kolaborasion tre, tre pros. E anfet, sa program ek bann garson, li ti an kolaborasion avek Minister Lafami. E mem sa workshop labi lafami, it was enn program ki'nn come up pandan enn diskision avek bann task force. Me zot ena lavwa lor sa bann platform, letan zot koze, eski al okenn par? Lefet ki nouvo, nou fek koumans, anfet, nou ena de trwa mwa, lefet ki nouvo, sa ki mo kapav selman dir pou dir, letan nou apros zot, nou gagn led. Hein? Whether nou, mo mazine, mo pa tro, mo plis ki sir, si dan enn meeting, nou ena okenn pwennvi, mem sa aktivite ki nou fer la, mo plis ki sir, li ariv pli lwin ki sa. Whether zot pou pran sa, pou fer li vinn enn kiksoz avek sa, mo pa kone. Me selman, pou nou dir si lavwa papa, li gagn tande a sa nivo, Pou lemoman, mo pankor, napa nanye ki come back to mwa ki pou konfirm sa. Me selman, mo pa pou deny pou dir, non, i pa pou arive, oubien nou pa gagn tande. E zisteman, ki zot laspirasion vizavi sa, ki zot pe anvizaze akonpli vizavi fer zot lavwa tande lor plizier platform, lor nivo nasional, nou pe koze? Me zisteman, the only way ki ou kapav fer sa, se use bann channel ki ou ena kouma la. E Minister Lafami, i enn lebra koumsi ki deza extend towards nou, ki letan nou bizin led, letan nou bizin something, nou kapav vini. Par exanp, pe dir kot CEPS mem li mem li. Hein, i ena sa commission ki nou apel Gender Commission. Hein, kot i group tou bann CSOs ki ena pou fer avek, i ena gender, information, rights and everything. Sa i deza enn groupman ki kapav amenn lavwa papa devan e zot fer. Ena bann aktivite ki nou kapav, ki a lavenir, nou le fer li ansam avek bann lezot lasosiasion, kot ou lavwa vinn pli for, akoz pou lemoman la, mem si lasosiasion papa i la, nou pa osi vokal akoz nou pa ena enn kantite nou. E i enn challenge souvandfwa pou gagn zom pou partisipe. I enn defi enorm pou kapav. E se sa ki mo dir, wi, fantastik si NCC inn gagn 80 zom, akoz mo kone Zera inn met enn kantite zefor ladan sa. E i pa fasil. I pa fasil ditou. Parler ou telefonn, ou dir ou pe vini, apre ou pa vini. Misie Fanny, ler mo pe pous ou sa zafer bann platform ki zot tann lavwa lor la. Par exanp, mo pou demann enn kestion enn pe pli direk la. Mo le kone, par exanp, nou kone Minister Lafami, i pou ena son Board of Directors. Eski i enn zot laspirasion pou enn zour asiz lor sa board zot osi? Pourquoi pas? It depends on something that came to me. But now that you said it, pourquoi pas? Hein? Ki, pou lemoman, nou pe met devan bann papa pou vinn lor board, me selman pa kouma papa pou vinn lor board, board. Me selman, yes. Akoz pli zot kontigne fonksionn dan sa mem metod ki pe fonksione la, wi, bann papa, i ena linpresion pou dir, be, sa, i zis enn ti regroupman ki pa neseserman pe fer nou pe al pli devan ki sa. I zis enn ti regroupman ant bann zom, bann papa, e pe siklik, ki pe donn zot lekor enpe linportans. Wi, anfet, wi, mo krwar sa enn lide fantastik. Enn lide fantastik, i pa enn kestion ki mo'nn deza pans lor la. Me si ena sa board, ki ou pe dir, si ena sa fason, why not? Ti ava enn kiksoz ki nou devret, mo krwar, ki fer next meeting, mo ava koze ek mo bann koleg lor la. Something ki nou devret explore, regarde si ena sa platform, e si ena, why not? Nou osi, nou gagn enn ti trou ladan, nou sey dimoun ki pa pran enn ti pli serye. Enn lot platform ki mo asire bann papa pou tre kontan tande pou dir zot pe, zot aspire pou al lor son board, se Tribinal Lafami. Tribinal Lafami, anfet, dan lepase, the founder of lasosiasion papa, ti enn, mo krwar ti enn bann manm Tribinal Lafami. Mo pa kone si lefe ki ti lor la, ki ti vini, oubien si kwa, me selman, parey mo dir, pou lemoman, lefe ki nou tipti, e mem si nou existe bonpe lane pase, nou pa'nn that active. E se sa ki parler ki mo enn tipe cautious, ki mo pa kapav tro, tro, sirtou bann proze, par exanp, ena proze mentoring ki mo pe dir ou. Ou pa kapav anbark lor la sitan vitman, apre ou pa kapav delivre. Ou bizin fer sir pou dir, whatever ki mo mete ladan, mo solid. E kiksoz ki pou reste. E the same thing ki ena pou fer avek si ena bann zot platform, ena bann board ki mo devret, ki mo pou antre lor la. Si mo pou antre lor la, mo pou amenn lavwa lekel? Kat dimoun? Ou bizin ena ou enn labaz, enn groupman solid, forme, ki, akoz mem si ou lor sa board, ou pa pou sipoze pe koz from the heart oubien from, oubien pe baz whatever ki ou pe dir from linformasion ki ou'nn gagne. Enn regroupman dimoun par deryer ou. Enn regroupman dimoun, enn sipor par deryer ou, pa pou laba avek ou fayl avek enn kiksoz, ou dir, "Ah, mo'nn tande laba bazar, tel kiksoz." Ou pa pou kapav al laba lor la. E finalman, bann la pou dir, "Ah, be, li pa serye, boug." Ou bizin ena enn groupman, e se sa, enn tipe la, depi lane pase ki nou rekoumans asosiasion, se sa enn tipe ki nou anvi fer nou. Fer nou enn tipe pli gro, fer nou enn tipe pli solid. Nou anvoy bann dimoun, e mem nou pe fer nou bann manm integre plis dan bann lezot groupman, ena bann training, ena bann workshop ki gagn fer. ankouraz bann, Ou ena enn rekord kantite manm zot ena an se moman? Ah bon, se le moman la, nou ena apepre enn trantenn. Trantenn, en? Trantenn manm ki lor la. E pa boukou. Tre, tre ti gin, anfet. I tap ti gin, frer. Prezan, ler nou ena, selman, si mo get lor mo telefonn, mo ena opwin enn santenn. Me selman, si mo pou dir, bann ki pou vini, ki kekfwa mo fer enn keksoz ki pou tant pou enn tipe pli sa, ena apepre enn trantenn. I pa pou toultan ki mo pa pou gagn 30 alafwa dan enn meeting, souvandfwa. Me si mo gagn azordi, mo gagn enn kinzenn, oubien mo gagn enn dizenn azordi, demin kekfwa dan sa 10 ki ti vini semenn pase, ena senk pou vini, me senk ki pa ti la ti vini, ou kone, i vinn koumsa. So, be sa, nou bizin fer li enn tipe pli solid. Kouma nou lev sa size tribinal lafami, mo mazine apre bann madam, tribinal lafami pou vinn lot lobstak ki nou pou konsidere kouma pli sibstansiel dan demars bann zom pou zot fer zot devwar kouma papa. Ki zot pe fer kouma lasosiasion, zot travay vizavi tribinal lafami? Tribinal lafami, ou kone, i enn pwin enn tipe sansib, li. Akoz nou pe koz de enn tribinal zidisier la, en? E nou kone pou dir lazistis, i baz so bann deliberasion, so bann soz lor fe, lor keksoz ki, and how good you present your case is, i vre, mo pa pou dir, i vre ki ena kantite dimoun ki dir pou dir tribinal i bias. Sa dimoun ki dir, mo pou dir, ler ou al tribinal laba, me selman, for me to vinn on air live, mo kapav dir sa, i fer mo latet dan so lion. Me mo pa kone, ou kone. Anfet, mo persepsion ki mo ena lor tribinal lafami, se ki i pe fonksionn apartir bann mem lalwa ki ler i ti lanse, mo pe koz ou ler i ti lans pou premie fwa. Mo pa kone konbien lane pase sa. Wi. Son bi ler i ti lanse premie fwa, se pou fer papa gagn enpe plis responsabilite anver zot fami. Wi. E sitiasion, si ou dir mwa parey, inn sanze azordi. Savedir tribinal lafami osi, so bann lalwa, i merit pe sanze, i merit pe, mo ena sa persepsion pou dir lalwa, i ankor pe fer mem fonksion ki ti pe fer 30 an pase ler i ti lanse. Nou ankor pe nou target bann papa dan plas prezan travay avek papa. Lor sa baz, zot santi pou zot merit pe pouse pou fer lalwa sanze? Kekfwa sa, wi, nou devret pe fer. Selman si la, nou pa pou kapav blam la tribinal. Si tribinal i pe baz so bann soz lor lalwa. Wi. Non, me si tribinal i ankor pe, eskiz mwa, si tribinal i ankor pe fonksionn apartir enn set of rules ki dir li target papa, dan plas travay avek papa, mo krwar i responsabilize zot lasosiasion pou zot fer keksoz vizavi sa. Wi, wi. Anfet, i enn bann largiman ki'nn monte sa. Enn bann largiman ki'nn monte pou dir, ki dir, pou dir, lefet ki, parey nou dir bann madam, oubien bann mama, pa pe neseserman siport bann papa, i inportan ki enn lot source of support i vini, enn lot landrwa ki sa sipor i vini. Anfet, enn bann sizesion ki ti monte pou dir, be, enn landrwa kot papa i sipoze pe gagn proteze, se avek tribinal. Avek tribinal lafami. Mwa, personelman, mo pa'nn zame al, mem mo pa ni kone ki lor tribinal, fransman. Mo kone, se enn tipe naif, mo pa al ditou devan tribinal, mo pa al devan tribinal pou lemoman. Mo pa al devan tribinal pou lemoman. Me selman, ankor, ou bizin ena resours. Ou bizin, ankor, mo dir, ou pa pou kapav al kot tribinal. Par exanp, ou kapav dir, non, nou organiz enn meeting avek bann tribinal. Zisteman. Me ka enn meeting ki pou, ena, i koumans azordi, apre nou sorti dan, sakenn, nou dir nou fer meeting. It has to be something ki kontinie. Be eski ou okouran, eski lalwa tribinal i diferan avek lalwa ki ler ti lanse inisialman? Non, non, lalwa ankor parey, lalwa ankor parey. Lalwa pa'nn sanze. E zisteman, savedir lalwa ankor pe target papa dan plas travay pou... I vinn pinitif, bon, wi, wi, zisteman. I ena sa persepsion ki, anfin, pa manti osi, ki se letan i tom zafer custody, se ki enn mama, i ena pli gran sans gagn custody. E papa, i tant pou ankor ena sa rol maintenance, sa rol donn larzan and everything. E nou pankor sanze sa pou dir, be, papa napa, li pa neseserman enn dimoun ki kapav finansierman ed zanfan li. Ena lezot fason osi ki enn papa i kapav ed zanfan. E wi, i sipoze ena bann, dan lalwa avek tribinal, whatever, Kot pou fer papa vwar, pa vwar, me selman ankouraz papa fer sa bout. Si ou pa kapav ed enn zanfan finansierman, there are other ways ki ou sipoze kapav fer. Enn dimoun ki'nn telefonn nou, anfet, li mekontan avek lefe ki bann papa ankor pe gagn anvoye prizon. Wi, pou lefe ki zot pa fer kontribision. Akoz zot pa fer dibien personn. Hein, sa li enn fe, hein. Sa, mwa, enn bann dimoun ki, anfet, mo war sa, li mal. Si enn zom pa'nn peye bann alimoni, ou avoy li prizon, eski li pe peye laba? Anplis ki sa, anplis ki sa, enn bann zom inn mor dan prizon, ki'nn gagn anvoye par tribinal, zisteman. Sitiasion, enn pinision parey, li pa ed personn. Li pa pe ed sa zanfan, li pa pe ed sa, ti ena de trwa semenn pase, ti ena enn garson ti vinn kot mwa, ti dir, li pe rod larzan akoz li bizin pey 1000 roupi la, si li pa peye, li pou prizon. Zot donn la bann kalite sipor, bann papa? Non, nou pa donn, nou pa. Sa, however, so malerezman, li ti vinn kot mwa ozordi pou demin. Kekfwa si ti vinn kot mwa pli boner, kekfwa la, mo ti ava ena enn rezon, enn fason mo kapav, kekfwa, explore sa laspe enn tipe pli profon, pou dir, be, ok, be, eski ou'nn koz avek? Ou'nn koz ek tel dimoun, ou'nn koz tel dimoun, kekfwa la mem CAB, kekfwa ti kapav get involve la pou dir, be, ok, be, ena landrwa, kekfwa, kot ou devret pe koze. Landrwa, dimoun kot ou devret pe koz avek. E kekfwa la, koumans enn tipe sansibiliz sistem pou sanz enn tipe. Misie Fanny, ou pou dakor avek mwa ki toultan zot pa koumans travay pou zot sanz sitiasion. Par exanp, ou dir mwa bann madam, ena lobstak, zot pa koumans travay konzwintman ek bann madam pou sanz enpe sitiasion. Tribinal, ena lot lobstak, zot pa travay konzwintman avek tribinal pou zot sanz lalwa. Bann papa pa pou apros zot lasosiasion e dimoun pou kontinielman vwar bann papa kouma, anfet, sa repitasion pou reste la. Wi, wi. Tou sa bann kiksoz, li inportan nou fer. Wi, nou bizin fer li. Me an premie step, mo kapav dir, hein, ou bizin al par staz. O premie step, ou bizin ou mem ou prepar ou. Sa lasosiasion bizin li mem li ankadre li, li mem li bizin donn so lekor sifizaman bagaz pou li kapav lans out there. Avek sink, 30 dimoun ki pa serye and everything, ou pa pou kapav, akoz letan ou al devan sa bann landrwa la, oubien ou apros enn dimoun dan lorganizasion, oubien mem lezot papa la. Fode, ler ou vini, sa ki ou pe dir, ou serye avek. Hein, fode ou pa vinn tate la, pa vinn dir, ozordi mo la, demin mo pa la. Ou bizin gagn enn group dimoun. E pou lemoman la, mo'nn koumanse, ena de trwa nou ki tre serye, sa li fantastik. E ena apre 6 mwa nou existe, sa nouvo group. Me lesansiel, lobzektif, se gagn ankor sa, parey sa sink nou ki ena la, gagn ankor bann zom serye, ki, parey ou pe dir mwa, zisteman, pou nou al apros tribinal lafami. Pou apros tribinal lafami, fode ou gagn dimoun koumsi ki kapav asize la. Kouma pou lemoman, si tribinal lafami vinn kot nou, dir, ok, mo vini. Sinserman, dimoun dan ou group, ou asiz la, ou asiz. Ou pa gagn enbesil. Pareyman avek lasosiasion lafami. Lafami, si dir, ok, mo vini. Vini, avoy enn zom ki pou vinn lor nou board. Sa zom vinn lor zot board, li demann sa zom enn sinp kestion, li dir, be mo napa linformasion. Ou kone, ou bizin, sa vedir, ou bizin koumanse dabor organiz sa lasosiasion. Met li ansam, met li for, met li enn kiksoz ki pou dire. Akoz dan lepase, nou vwar pou dir inn koumans for, apre li tonbe. Ena de letan pe dan zot lekor pou zot koumans fer enn travay tre serye mem pou sanz sitiasion. Sa lane la, nou bi sa lane la, se agrandi lasosiasion, met li for, e hopefully, by nou AGM ki pou an novam, vinn avek enn kiksoz enn tipe pli gran, gran manm, avek bann dimoun enn pe pli serye. Hopefully by end of the month, end of the year. Misie Fanny, mersi boukou pou partaz avek nou bon topik konversasion bomatin lor Bonzour Sesel. Inn enn plezir pou koz avek ou lor sa sitiasion bann papa dan pei ozordi. Malerezman, nou napa boukou letan, letan toultan li limite, ler konversasion pli interesan, se sa mem moman ki nou realize nou bizin ale. Nou ava dir mersi, Misie Fanny, pou partisip avek nou la bomatin.